Bonn fet, mo gate. Ayo, mersi. Enn zour spesial zordi, hein? Wi. Zourne de la fam. Spesial pou nou. Se enn zourne vreman spesial sa, hein? Ah wi. Kouma imazine momem, nou zom, ki nou ti pou fer san fam? Eh, pa kone. Mo panse lemond ti pou enn katastrof. Ah wi. Katastrof. Wi. Non, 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 li vre ki zot bann fam, defwa, zot minan, zot minn nou lavi. Nou kre pou sa, be. Nou lavi enn kou kole ar zot enn kou. Eh. Me selman, sel ki nou kontan la, sel ki fer zot bote la, sa. Ayo. Hein, to konpran? Akoz zot bann tifam dezil. Eh. Hein, zot zoli. Seve boukle, ena seve drwat. Enn kiltir melanze, kouma nou dir, to konpran? Wi, wi. E anplis, zot konn okip lakaz, okip mari, okip zanfan, wi, pey bann bills. Nou, si donn nou sa zom sa, zam la depi anba lao. Pa pou kapav pran sarz. Eh. Selman nou zom enn kou nou fer bann gran lwa, sa, se nou konpran, wi, wi, koze. E nou pa bizin fam, pa bizin fam, si ti ena fam dan nou lavi, eh, nou leker vane, nou debalanse. Sa pa ti pou la mem. Wi, sa mem, sa pa ti pou la, me nou ti pou debalanse. Eh. Non, vremem, lafam, mo enn zafer, mwa. Sa mem pli zoli kreatir ki Bondie finn kre sa. Ayo. Wi, zot beni. Non, non, bizin respekte bann fam. Sa mem mo gagn laraz, mwa. Eh. Kan mo trouv bann zom pa respekte bann fam. Wi. Bat fam. Ayo, pa bon. Trouv bann violans konzigal. Wi, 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 non, pa bon, pa bon. Mwa, mo kontan sa bann zafer la. Kan to pe kas enn bous kot twa, to tann kot vwazin, to tann lot, to tann bann kamarad, mem to sa, to sa ki problem la, bizin denonse. Wi, sa wi. Parski to, kapav si to res trankil. To kapav res trankil, to, enn kou kapav trouv lamor, dimoun la kapav trouv lamor, vinn denonse. To ena rezon. To konpran la? Apre, bann dimoun ki dan travay la, si bann fam ki dan travay, pe sibir bann inzistis. Defwa, bizin donn zot bann pos ki pe bizin donn zot. Wi. Pa bizin donn zot pe get figir. Wi. Bizin pena sa. Tou zafer bizin egal. Respekte. Zom, fam, bizin egal. Respekte. E respekte la, kouma sa laklas, hein? E fam la bizin gagn drwa met seki li anvi pou marse lor sime. Wi. Li anvi met enn ti dekolte, enn ti mini, tenn so seve, fer so makiyaz, li fer seki li anvi. Pena pa sa vedir ki, kan fam la met enn mini lor li, zom la bizin touse. Wi, wi. Li pe grate, li gagn palpitasion. Les fam la viv. Jelly babe. To konpran la? Dir zot. Be, to kone ki arive la? Ki arive? Zis akoz sa zourne la, la. Ki arive? Ala mo lontan mo kont. Ala aste enn ti linz pou twa, pou samdi to al bal. Vremem? Me ali la. Se mo pa abize, to pa fini tou lor la, ena boukou lor la, me touzour to gagn zafer serye. Ayo, mersi. Ale, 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 bouze, bouze, bouze. Ayo, vremem? Mo football la. Ayo, mo kapav aste seki mo anvi. Wi, wi, se mo pa abize. Ena limit lor la. Mo kapav aste enn sosir tou. Wi, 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 gete. Ayo, ale, ale, bye, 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 bye. Ayo, mo lazourne zordi. Ayo, mersi, babe. Ale, bonn fet, bonn fet. Ayo. Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plane kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel.